Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Донец тата Торез электротехника завочӗсем Чӑваш Ен предприятийӗсемпе пӗрле кооператива пӗрлешсе ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Пӗрремӗш подстанци чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хута каймалла. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн тӗлне кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерме ыйтса 4,5 ҫурӑ ытла заявка шута илнӗ. Вӗсенчен ҫурри ҫак хӑтлӑхпа туллин усӑ курма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Упа, тилӗ, павлин, лама. Донецк халӑх республикинчен куҫса килнӗ ачасем Ҫӗнӗ Шупашкарти зоопаркра пулчӗҫ. Чӑваш Республикин ертӳлӗх ушкӑнӗ ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Донецк тата Торез электротехника завочӗсен ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Шупашкарти электроаппарат завочӗн тӗп директорӗ Алексей Ильбеков икӗ-виҫӗ уйӑхра пӗрремӗш продукцие хатӗрлесе ӗҫе кӗртме пултаратпӑр терӗ унта. Донецк тата Торез электротехника завочӗсем кооператива пӗрлешсе ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Чӑваш Ен делегацийӗ Донбасри арканнӑ электротытӑма хута яма пулӑшасшӑн. Ҫав тӗллевпе Шупашкарти электроаппарат завочӗ, Донецкри электротехника завочӗ тата Торез электротехника завочӗсем ятарлӑ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Донецк Халӑх Республикинче ӗҫ питӗ нумай. Чӑваш Енре ӑста кадрсем хӑйсен тивӗҫне пӗлсе, яваплӑха туйса пурнӑҫлакан ҫынсем пулни пире савӑнтарать, терӗ Донецк Халӑх Республикин Правительствин председателӗн ҫумӗ Владимир Ежиков. Ӗҫ калӑпӑшӗ пысӑк, предприятисене темиҫе ҫула ҫак саккассемпе тивӗҫтернӗ. Социаллӑ тытӑма ҫӗнӗ варкӑш кӗртмеллех, теҫҫӗ Донецк Халӑх Республикин Правительствин пайташӗсем. Чи пӗлтерӗшли заводсенче производствӑпа технологи ӗҫне лайӑх пӗлекен ҫынсем упранса юлни. Шупашкар предприятисен продукцине Донецкра кӑларӗҫ, вӗсен номенклатури нумайланӗ. Чи малтанах электричество подстанцисене ӗҫлеттерсе ямаллине палӑртрӗҫ завод ертӳҫисем. Чӑваш предприятийӗсен конструкторсен документацийӗпе усӑ курса ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче производство ӗҫлеме пуҫламалла. Торезри электротехника завочӗ, тӗслӗхрен, тимӗр шкапсене юсамаллине кӑтартакан документсем илтӗмӗр терӗ. Промышленноҫ аталанӑвӗн фончӗн кредичӗпе усӑ курса кирлӗ оборудование кӑларма пуҫласси пирки пӗлтерчӗ. Пӗрремӗш подстанци чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫлесе каймалла. Тупӑш 500 миллион тенкӗпе танлашӗ. Ҫӗр ытла ҫынна ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерӗҫ. Паян регионта Чӑваш Республикин суйлав комиссийӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уява пӗлтӗр Олег Николаев хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫирӗплетнӗччӗ. Пӗлтерӗшлӗ куна халалласа республикӑра тӗрлӗ мероприяти иртрӗ. Вӗсенчен пӗри – ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ. Чӑваш Республикин суйлав комиссийӗн уявне утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗнче паллӑ тума ахальтен суйласа илмен. Шӑпах ҫак кун 1995 ҫулта Чӑваш Енӗн тӗп суйлав комиссийӗн пӗрремӗш ларӑвӗ иртнӗ. Уяв ҫамрӑк пулсан та вӑл пин-пин яваплӑ ҫынна пӗрлештерет. Паянхи куна Чӑваш Республикин суйлав комиссийӗнче 9 пин ытла ҫын тӑрӑшать. Вӗсен йышӗнче вӗрентекенсем те, тухтӑрсем те, спортсменсем те пур. Комисси пайташӗсем ҫулсеренех хӑйсен тивӗҫне яваплӑн пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫакна пысӑк кӑлтӑксемсӗр, тӗрӗс-тӗкел иртекен суйлавсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи ҫӗршывсенчи суйлав тытӑмне аталантарасси, суйлав комиссине ҫамрӑксене явӑҫтарасси, сасӑлав тапхӑрне цифра технологийӗсене усӑ курса йӗркелесси. Ҫак тата ытти ыйтӑва пухӑннисем наукӑпа практика конференцийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ку питӗ пӗлтерӗшлӗ пирӗншӗн. Пирӗн уява юнашар регионсенчен нумай хӑнасем килӗҫ. Вара эпир ҫак конференцинче питӗ интереслӗ, усӑллӑ ыйтусене сӳтсе яватпӑр. Суйлав йӗркелесе ирттерес ӗҫе пысӑк тӳпе хывнисем уявра Хисеп хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Хӑйсен ӗҫӗпе вӗсем суйлав комиссийӗнче пирвайхи утӑм тӑвакан ҫамрӑксене ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтиер Велиев. Шкул ачисем валли туризм аталантарасси Раҫҫейре ҫӗнӗ проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн шӑпӑрлансене тӑван тӑрӑхӑн кун-ҫулӗпе паллаштараҫҫӗ. Чӑваш Енре те ытти 17 пилотлӑ регионпа танах ҫак программа пурнӑҫланать. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче хускатнӑ 13 ыйтура ҫакӑн пирки те сӑмах пулчӗ. Шкул ачисем республикӑри тӗрлӗ кӗтесе те ҫитсе курма пултараҫҫӗ. Паллах, ку программӑпа тӗрлӗ конкурсра, олимпиадӑра ҫӗнтернисем, ырӑ ӗҫпе палӑрнисем усӑ кураяҫҫӗ. Ҫакна пурнӑҫлама республика тата федераци хыснисенче 22 миллион тенкӗ таран пӑхса хӑварнӑ. Кӑҫал ҫулталӑк вӗҫлениччен 3 пин ытла пултаруллӑ хӗрачапа арҫын ача ҫул ҫӳревре пулӗ. Ларура хускатнӑ тепӗр ыйту вырӑнти йӗркелӗхшӗн тӑрӑшакансене пырса тивет. Малашне халӑх дружинникӗсен пурин те алли ҫине хӑйсем йӗркелӗх хуралҫисем пулнине кӑтартакан хӑю ҫыхмалла, кӑкӑр ҫине те ятарлӑ паллӑ ҫаклатмалла. Кӑҫалтан пурин те пӗр пек тум пулӗ. Ӑна суйланӑ чухне Шупашкарти дружинниксен ҫи-пуҫне шута илнӗ. Хальлӗхе 369 жилет туяннӑ та. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Павел Ритков. Республикӑри перинаталь центрӗсенче сывлӑх сыхлавӗн учрежденийӗсенче ир ҫуралнӑ ачасен пурнӑҫне упрассипе пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен пепкесем пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлнипе ҫӗршывра чи пӗчӗк хисепсемпе палӑрать. Йывӑр пепкесене ача кӗтекен хӗрарӑмсене медицина пулӑшӑвӗ парас ыйтусене уҫӑмлатас, республикӑри специалистсен ӗҫӗ-хӗлне хак парас тӗллевпе Шупашкара Раҫҫей сывлӑх сыхлав министерствин тӗп неонатологӗ Дмитрий Иванов Мускавран килсе ҫитнӗ. Ача ҫут тӗнчене тӗрӗс-тӗкел те сывӑ килтӗр тесе Чӑваш Енре уйрӑмах тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑра перинаталлӑ центрсен тытӑмӗ пурнӑҫланать. Пепкесен пурнӑҫне сыхласа хӑварма, ҫак енпе тивӗҫлӗ ҫитӗнӳсем тума Питӗрти педиатри университечӗ пулӑшать. Шур халатлӑ специалистсене вӑл консультаци илме те, ӑсталӑх шайне ӳстерме те май парать. Ир ҫуралакан, сывлӑх енчен хавшакрах ачасен пурнӑҫӗсемшӗн медицина учрежденийӗсенче кунсеренех кӗрешеҫҫӗ. Йывӑр лару-тӑрури пепкесене Питӗрти, Мускаври федераци центрӗсене сиплеме куҫарас ӗҫе те йӗркеленӗ. Чӑваш Ен тин ҫуралнӑ пепкесем пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлнипе ҫӗршывра чи пӗчӗк хисепсемпе палӑрать. Вунӑ ҫул хушшинче ҫак кӑтартӑва пӗчӗклетсе пырассипе Чӑваш Республики ҫӗршывра ҫеҫ мар, тӗнчере те чи лайӑххисен йышӗнче, палӑртрӗ Раҫҫей Сывлӑх сыхлав министерствин тӗп неонатологӗ Дмитрий Иванов. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дамир Хантимиров, Юрий Марков. Чӑваш Енре газпа тивӗҫтерес программа мӗнле пурнӑҫланнине, ҫак пулӑшӑва илес кӑмӑллисен ӑҫта ыйтса ҫырмаллине Чӑваш Республикин конкуренци политикин тата тарифсен енӗпе ӗҫлекен патшалӑх службин сектор ертӳҫи Марина Антонова, газпа тивӗҫтерекен пӗрлешӗвӗн тӗп директор ҫумӗ Виталий Семенов Социаллӑ тетелте Чӑваш Енре пурӑнакансен ыйтӑвӗсене тӳрӗ эфирта хуравларӗҫ. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн тӗлне кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерме ыйтса 4,5 ытла заявка шута илнӗ Чӑваш Енре газпа тивӗҫтерекен пӗрлешӳ. Вӗсенчен ҫурри ҫак хӑтлӑхпа туллин усӑ курма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Республикӑра пурӑнакансем ку ыйтупа патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен портала, нумай енлӗ пулӑшу паракан центра, газпа тивӗҫтерекен пӗрлешӗвӗн уйрӑмӗнче, 51 офисӗнче ҫырса пӗлтерме пултараҫҫӗ. 2021 ҫулхи ака уйӑхӗнчен Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн пуҫарӑвӗпе пурнӑҫланать ҫак программа. Ӑна пурнӑҫа кӗртме нимӗнле санкцисем те ура хураймӗҫ терӗҫ тӳрӗ эфирта. Санкции нам не навредят ни в коей мере. Газ пӑрӑхӗсене полиэтилентан туса хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсене кӑларакан фабрикӑсем, комбинатсем, заводсем пирӗн ҫӗршывра ҫителӗклӗ. Тӗслӗх шырама инҫе каймалла мар. Шупашкарти труба кӑларакан завод. Вӗсем ҫак продукцие ҫителӗклӗ хатӗрлеҫҫӗ. Арматура, кран, газ хатӗрӗсем йӑлтах Раҫҫейре тӑваҫҫӗ. Дачӑна газа тӳлевсӗр кӗртме пулать-и? Ҫак хӑтлӑхпа усӑ курас тӗллевлисене тӗрев укҫи параҫҫӗ-и? Тыл ӗҫченӗсем, ӗҫ ветеранӗсем, вӑрҫӑ ветеранӗсем, сусӑрсем, сахал тупӑшлӑ ҫемьесем унпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Шупашкар районӗнчен тата ытти муниципалитетран чылай ыйту янӑ тӳрӗ эфир валли. Вӗсене пурне те ҫитес вӑхӑтра яваплӑ ведомствӑсем хуравлама палӑртнӑ. Кун пек тӳрӗ эфирсем малашне те ирттересшӗн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев. Утӑ уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Шупашкара Сергий Радонежский ҫветтуйӗн ҫӗрмен ӳт пайне илсе килеҫҫӗ. Православи тӗнне тытса пыракансем Шупашкарти Введени соборне килме пултараҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн 29-мӗшӗнче вара Сергий Радонежский ҫветтуйӗн ҫӗрмен ӳт пайӗ килнине халалласа хӗрес ҫулӗ иртет. Ҫавна май Калининпа Сергий Радонежский урамӗсене вӑхӑтлӑха хупӗҫ. Православи тӗнне тытса пыракансем каҫхине 18 сехетре ҫула тухӗҫ. Унта хутшӑнакансем Введени соборӗнчен тытӑнса Константин Иванов урамӗпе, Залив дамбипе, Сергий Радонежский урамӗ урлӑ Калинин урамӗнчи чиркӳ патне ҫитӗҫ. Хӗрес ҫулӗ 18 сехет те 45 минутра вӗҫленӗ. Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен вӑхӑтлӑх куҫса килнисене Чӑваш Енре пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Каникулта ачасен канӑвне йӗркелесси те тимлӗхре. Ҫак кунсенче ачасем юланутлӑ спорт шкулне ҫитсе курнӑ. Хальхинче вара пӗчӗккисем Ҫӗнӗ Шупашкарти Ельниково ращинчи зоопаркри чӗрчунсемпе паллашрӗҫ. Вӗсене ытларах мӗн илӗртрӗ? Тӗплӗнрех черетлӗ сюжетра. Григорий Гелых пӗчӗкренех чӗрчунсене юратать. Ҫак таранччен вӑл зоопаркра пулса курман. Тискер тата килти чӗрчунсене курма май пуррине пӗлсен чунтан савӑннӑ. Эпӗ пӗрремӗш хут чӑн-чӑн зоопаркра пулса куртӑм. Мана кунта питӗ килӗшрӗ. Эпӗ хам питӗ килти чӗрчунсене юрататӑп. Манӑн килте пулӑсем, кайӑк, виҫӗ шиншилла, икӗ кушак тата пӗр йытӑ пулнӑ. Эп малтан пурӑннӑ хуларан атте манӑн йытӑна илсе килсе пачӗ. Эпӗ унпа уҫӑлса ҫӳретӗп, апат ҫитеретӗп. Упа, тилӗ, павлин, лама. Ҫак чӗрчунсене ачасем телевизорпа е ӳкерчӗксем ҫинче ҫеҫ курнӑ. Зоопаркра вара фото ӳкерӗнме тата ачашласа пӑхма та пултарчӗҫ. Тӗлӗнмелле чӗрчун тӗнчи ачасене йӑпатрӗ тата савӑнӑҫ парнелерӗ. Йывӑр самантсене кӑшт та пулин манма пулӑшрӗ. Кунашкал акци ик эрнере пӗрре иртет. Ачасене Чӑваш Енри кӑсӑклӑ вырӑнсемпе тата та паллаштарӗҫ. Пӗчӗккисемпе ашшӗ-амӑшӗсем тулли кӑмӑлпа юлчӗҫ. Ачасем курнине-илтнине юлташӗсене савӑнсах-тӗлӗнсех каласа парӗҫ. Зоопаркра паллашнӑ чӗрчунсене аса илсе тӗрлӗ тӗслӗ ӳкерчӗк тӑвӗҫ. Утӑ уйӑхӗн 25-мӗшӗнче регионсем йышӗнчи Пурӑн чӑваш тӗрри конкурс пуҫланчӗ. Кӑҫалхи тема «Салтак тутри». Ҫак конкурс тӗрӗҫӗсем хушшинче юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗччен пырать. Салтак тутри чӑвашсен йӑла-йӗркинче пысӑк вырӑн йышӑнать. Вӑл паллӑ тата кӑсӑклӑ япаласенчен пӗри. Темиҫе ӗмӗр каялла ҫынсем салтакра 20-25 ҫул ирттернӗ. Ҫавӑнпа та унта каймалли кун ҫитсессӗн каччӑн хӗрӗ ӑна сӑмса тутри парнеленӗ. Вӑл алшӑлли евӗр пулнӑ. Хӗр ун ҫинче каччӑн йӑхӗн паллине тӗрленӗ. Ҫак сӑмса тутрипе каялла килмелле пултӑр, тесе хӗрсем парнене каччӑсене тыттарнӑ, каялла киле чӗрӗ-сывӑ таврӑнма суннӑ. Салтак атти тӑхӑнаканшӑн вӑл пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Сӑмса тутри ӑна килте кӗтекен пурине тата ҫемье чысне упрамалли пирки аса илтерсе тӑнӑ. Хӑйне майлӑ управҫӑ пек пулса тӑнӑ. Конкурс йӗркелӳҫисем ҫакна чӗртсе тӑма тӗллев лартнӑ та. Вӗсем тупӑшӑва хутшӑнакансенчен хӑйне евӗрлӗ ӗҫсем кӗтеҫҫӗ. Хатӗр сӑмса тутрисене авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен тытӑнса юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗччен Чӑваш тӗрри музейне кайса памалла. Тӳресем юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен ӗҫсене пӑхса тухаҫҫӗ. Чӑваш тӗррин кунӗнче чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ҫӗнтерӳҫӗсене парнесем кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Тетина. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.